Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa limuallimina wa limurabbi ruhina wa liman ajazana wa limursyidina wa liulamaina wa limuassis wal masyayikh nahdlatul ulama ajma'in wa li awliyati sa'ati wa li sanga ajma'in, khususan ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, khususan ila ruhi musannif muallif kitab takrib kitab Matnil Ghayah wa Takrib Al-Imam Al-Faqih Al-Qadhi Ahmad Abi Suja Al-Isfahani Asy-Syafi'i Al-Asy'ari rahimahullah wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa aswajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum rahimahumullah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa ila ruhi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal anwat, khususan ila arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bi barakati majlis ilmi, mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rizkine, selamat dunya akhirat lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi waridallah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi
Subhanallahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak, para ibu, jamaah pengajian rutin kitab takrib, kitab matan Abi Suja. Mudah-mudahan khususnya yang hadir fi hadzal majlis dan umumnya yang mendengarkan atau menonton via online, mudah-mudahan mendapatkan barokah, manfaat, maslahah wa ni'mata wassalamah wasya'adah wasyafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo niati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Para hadirin ingkang minulya, saniki melanjutkan bab tentang masih yang membatalkan salat. Halaman 15 baris terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun walladzi yubtilu sholata ahada asyar syai'an. Nomor 11 terakhir, yang membatalkan salat adalah wariddatu utawa murtad. Niki jarang disemerepi, Pak. Kenapa murtad itu menjadi pembatal sholat? Nggih. Murtad niku napa? Murtad niku medal saking agami Islam, keluar dari Islam. Basane niku ar-riddatu utawa riddah atau irtidad, kembali ke asalnya, kafir, ngoten nggih. Lah, bentuk murtad niki wonten 3. Wonten murtad niat atau dikenal dalam kitab Sulamut Taufik niku murtad i'tiqadiyah, murtad keyakinan, murtad i'tiqad. Nomor kali murtad fi'liyah, murtad perbuatan. Nomor 3 murtad qauliyah, murtad perkataan. Jadi murtad niki sangat luas sekali maknanya, dan hampir kita nanti akan sadar, tuh omonganku kayak gini, kayak ngono, ternyata mengandung potensi murtad. Para hadirin rahimakumullah, dalam kitab Sulamut Taufik, nggih, Sulamut Taufik niku disampaikan kali al-alamah al-alim al-faqih, nggih, As-Sayyid As-Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi As-Syafi'i Al-Ash'ari At-Tarimi Al-Hadrami Al-Yamani rahimahullah, sing wafat tahun 1855 Masehi di Aljazair. Niku dawuh teng kitab Sulamut Taufik. Guru kula rumiyin dawuh, sapa sing ngaji kitab Sulamut Taufik gak oleh loncat-loncat bab. Salah satu pesan dari pengarang kitab niku, ketika kita ngaji kitab Sulamut Taufik gak oleh langsung loncat, harus dimulai dari bab akidah, bab tauhid. Niku pasti, Pak. Oleh tahu ngaji niku pasti guru-guru pesan begitu. Karena apa? Sebab kitab Sulamut Taufik kitab yang sangat krusial, sangat penting bagi khususnya mazhab Syafi'i untuk belajari tentang akidah, termasuk ahlu sunnah wal jamaah. Niku pesannya guru-guru kita. Makanya sendiri sana Sulamut Taufik gak oleh loncat. Contoh, sampai ngaji kitab Sulamut Taufik langsung bab zakat, langsung bab napa jenazah, langsung bab niki. Niku mboten angsal, sebab guru-guru kita dawuh lek ngaji kitab Sulamut Taufik, ngaji kitab takrib, ngaji kitab nomale Safinah, niki dah dari awal urut sampai ente. Napa cek barokah, Pak. Terus guru kula Yari Fairomlin Joson Jombang lek ngaji awal akhir sampai khatam, insyaallah barokah niki. Jadi mboten ansal diloncat loncat. Misale situke ngerti, gak ngerti diloncat. Ya kudu senau pancene Pak ngaji niku. Kudu senau. Nah, balik malih para hadirin, dan kitab Sulamut Taufik tentang awal tentang tauhid atau akidah niku jelas. Yajibu ala kulli muslimin hifdzu islamihi. Setiap orang Islam iku wajib menjaga keislamannya. Nggih, wajib menjaga keislamannya, wajib menjaga imannya, wajib menjaga Islamnya.
Ya, jangan sampai apa? Wasaunu'u amma yusiduhu wa yubtiluhu wa yaqta'uhu wa huwa riddah. Jangan sampai itu terjadi hal-hal dalam Islam kita, dalam iman kita, apa? Terjadi hal-hal yang bisa merusak, bisa membatalkan, bisa memutuskan dengan iman kita, dengan Islam kita. Kalau itu terjadi, maka dikatakan wa huwa ar-riddatu, maka itu terjadi kemurtadan. Jadi manggon pundi mawon hati-hati. Salah satu contoh potensi murtad adalah sesuatu yang benar dikatakan gak benar terkait akidah. Contoh, ya, Gusti Allah piye? Contoh nggih, pun dipotong nggih. Gusti Allah piye? Meragukan Allah. Niki hati-hati, Pak. Termasuk murtad keyakinan. Langsung istighfar eling Gusti Allah, syahadat malih sampean. Lah sampean pas salat batal salat niki. Niki kula terangaken. Lah niki apa maneh kewajiban kita? Ya pengarang surah Taufik dawuh wa yajibu wal ayatu billahi taala, selain wajib njogo agamane, njogo islame, njogo imane, juga wajib apa? Wal ayatu billahi taala, golek perlindungan terhadap Allah. Dari apa? Dari sikap-sikap yang bisa menggelincirkan kita kepada kemurtadan. Niki Pak, hati-hati dia. Ya, contoh napa? Contoh murtad i'tiqadiyah, murtad dalam bentuk keyakinan. Niki kita selama taufik kasihan bab awal nggih. Contoh adalah contoh sampeyan meragukan kebenarannya atau wujudnya Gusti Allah. Misalnya, nggih, niki termasuk murtad, Pak. Nggih. Contoh malih napa? Sampai meragukan hadis-hadis Kanjeng Nabi, sampai meragukan kerasulan Kanjeng Nabi, sampai meragukan adanya hari kiamat, sampai meragukan surga dan neraka, sampai meragukan siksa dan nikmat kubur, sampai meragukan nikmat Gusti Allah, sampai meragukan seluruh diragukan pahala dosa gak percaya misalnya. Lah niki pun termasuk murtad i'tiqad, murtad keyakinan. Makanya Kanjeng Nabi dawuh minimal sampean kali kula niki tiap hari maca istighfar ping 100. Nggih, ping 100. Lah guru kula Ki Ishaq Latif Tebureng dawuh, lek saged sedina istighfar minimal 100, sedina sewengi ping 1000. Napa? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kedawan yo golek sing gampang sampean ping gampang astagfirullah, astagfirullah. Oh niku paling pendek, Pak. Wis, ojo pendek malih. Niku paling pendek. Kurang dawa ya maca sayyidul istighfar. Ya niki. Nah, niki contoh ya. Contoh ngeten, sampean sembahyang nggih. Sampean salat kemudian mengatakan lapo atik salat-salatan barang iku. Hati-hati ya, Pak. Nggih, sering kan? Nah, niki hati-hati. Kalau itu diyakini oleh yang berbicara tadi, contoh kayak apa? Nanti Pak Solikin, nah masjid, nanti sholat, lah apa sholat barang itu, nah dengan perkataannya itu diyakini oleh yang ngomong, maka itu bisa dikatakan murtad keyakinan. Hati-hati loh, Pak. Niki bangsa niki kuatir gak tobat terus nyon sewu ajale teko. Hati-hati. Murtad ana sing ketok, ana sing gak ketok. Sing ketok gampang, tobat to. Nah, lek gak ketok terus pundi? Angel, lek gak duwe ilmu niki. Nah, meragukan hari kiamat ya. Hari kiamat. Utawa sampean ngaten, iku lho ana nabi anyar. Lho nabi iku nabi anyar nek Jawa Barat ya. Iku bener nabi anyar, murtad. Kula mate wong tamu wae rujak mangan. Ngesusu yang don. Oke. Nah, niku contoh nggih. Utawa sampeyan nggih mengurangi huruf Al-Qur'an dengan sengaja, maka juga termasuk perbuatan murtad i'tiqad. Sampeyan gak percaya sholawat juga murtad i'tiqad. Hati-hati, Pak. Contoh ana wong ngomong ngene, sholawat bid'ah.
Sholawat bid'ah. Loh. Konsep akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah lek wong ngomong ngono nyun sewu termasuk dari konteks murtad keyakinan. Ngoten, Pak. Wis jare mawon. Sholawatan bid'ah terus karepe lah niki misale. Lah murtad perbuatan napa kathah? Sampeyan sengaja lho nggih ngincak Quran, nggih, sengaja murtad. Contoh malih napa? Menghina namine Gusti Allah. Makanya untuk kehati-hatian kita bersikap terus guru Gus Kahar niku lek ana jenenge Allah kertas to apa nok lemah nok ndiae dijogo. Nggih, misale ana suwek apa suwekane Al-Qur'an, ana tulisan Allah nggih, sampeyan jogo sampeyan sae. Nggih. Lho wonten, Pak. Wonten pemabuk nggih, pemabuk berat niki murid Imam Asy-Syu'bah. Pemabuk berat sering mateni wong, sering ngepuki wong, wis pokoke berat lah niki. Berat. Tiba-tiba dari nggone mendem sampai tutup omah di tengah jalan nemu kertas tulisan Allah dijogo, Pak. Disai, tutup omah dilus-lus kayak minyak, dihormati. Dihormati dadi wali, Pak. Subhanallah. Wa alam nggih. Soale rahmate Gusti mudune kita gak tahu. Lah, balik-balik para hadirin sampean menghina jeneng Gusti Allah. Sampean ngenyek janji-janjine Gusti Allah. Sampean menentang Gusti Allah. Atau sampean ngono Gusti Allah, ya, ngono Gusti Allah. Gusti Allah gak adil kali kula. Contoh nggih, misale iku wong iki aku kok ngene bolak-balik wis ngene. Hati-hati, Pak. Semua ujian. Nggih. Niki. Lah, contoh malih napa? Ya, sampeyan gak percaya Kanjeng Nabi. Sampeyan misale ana wong sembayang, ya, sampeyan jejeg gak seneng benci. Hati-hati. Karo ngomong sampean misalnya tentang arah kiblat, sami niku perbuatan nyuwek-nyuwek Quran dengan sengaja niku juga perbuatan murtad. Pokoknya sing dipraktekno lho, Pak. Niku potensi kemurtatan dalam bidang perbuatan. Contoh murtad ucapan, murtad qauliyah nggih, kathah nggih. Sampean ngomong Quran iki apa misalnya nggih. Iku pun hati-hati, Pak. Sebab menghina Al-Qur'an. Nggih, menghina Al-Qur'an. Nate sahabat Kanjeng Nabi niku dari Bani Najjar. Niki riwayat dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an sing wafat tahun 709 Masehi di Basrah. Hadis riwayat sahih Imam Muslim ngeten. Ana sahabat Kanjeng Nabi teko Bani Najjar saking pintere, saking apal Qur'ane sampai dadi sekretaris atau penulis wahyu. Nggih. Ditugasi Kanjeng Nabi nulis surat Al-Baqarah, An-Nisa. Sebab beliau sangat hafal tentang surat itu. Tapi kenyataannya dirubah. Padahal sahabat Kanjeng Nabi. Nah kita bukan siapa-siapa, hati-hati. Sahabat Kanjeng Nabi akhirnya Kanjeng Nabi ngerti dirubah-rubah. Kemudian Kanjeng Nabi suruh cari-cari di mana itu. Nah ternyata sudah meninggal dunia. Dan ketika dikubur itu langsung, Pak, lemah, tidak menerima jasadnya. Ini hadis sahih. Dipendem balik mana, dipendem balik mana, dipendem balik mana. Mboten purun lemah niku. Hati-hati niki azab wong sing ngenyek Al-Qur'an. Niki sahabat Kanjeng Nabi kafir, Pak, murtad akhirnya. Akhir Kanjeng Nabi dawuh wis jarno nandokore lemah pun. Jadi lek ana meneh misale ana wong dipendem balik nggih. Lah eling hadis Kanjeng Nabi wis jarno ndokore lemah, ilang-ilang oh alam ya niki. Nah, para hadirin rahimakumullah, maka gimana kalau kita kadung ngucap begitu? Nggih. Contoh sama sak terus sembayang ngomong ngeten. Gusti Allah apa? Gusti Allah misalnya nggih, hati-hati. Kalau itu diyakini sampean bahwa Allah itu enggak percaya dengan Gusti Allah, sampean salat, gak sah salatnya. Sebab sama sudah murtad.
Ini penting Pak, penting difahami tentang kemurtadan. Sebab bagian dari konsep akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Contoh, misalnya kita kadung ngomong ngoten nggih, maka apa yang dilakukan langsung bertobat kepada Allah. Oleh masuk Islam balik, oleh sampai metu balik oleh Pak. Go, saking enak agama Islam. Tapi ojo gedolenan ngoten. Misalnya mari Islam Kristen. Yang kedua mengucapkan 2 kalimat syahadat disaksikan oleh 1-2 orang. Ijen ya enggak apa-apa, cuma lebih bagusnya ketika masuk kembali dari kemurtadannya disaksikan oleh beberapa orang. Maca syahadat. Napa malih mencabut pembicaraan yang tadi mengundang kemurtadan. Contoh wau nggih, Allah iki acap ya Allah, kula niki tobat omongan kula wau sing ngrendahkan jenengan kula cabut ya Allah, kula tobat. Harus ngoten, Pak. Harus ditarik omongan niku. Sami kali jenengan ana wong, sami nggih. Sepurane Pak Marianto sepurane Mbak nggih omongan kula. Nah, sami kali ngoten. Kedah ngucap ngoten nggih. Apalagi wajib nyesel, ketun ngene. Wajib niku. Ketun sebab iki murtad. Nah, dan bertekad tidak ngulangi lagi. Terus bagaimana? Apakah mengkodok atau tidak ketika dia murtad? Contoh, sampai ngomong ngincak Quran saja, ngincak Quran gak sengaja, utawa sampai lek perbuatan Mbak masih gak sengaja, tapi sampai benerno niku pun murtad, lek benerno Quran niki apa diincak-incak ya niki murtad. Maka sampeyan berarti ketika dalam kemurtadan kemudian masuk Islam kembali dengan syahadat, apakah sholat atau puasa zakatnya yang ditinggal selama murtad itu disaur? Nggih. Nah niki kita semerep. Apa disaur tidak? Ya. Lah, mazhab Syafi'i wajib diqadha. Contoh ana wong murtad dina Senin, balik Islam dina Jumat. Maka dari Senin sampai Jumat harus mengqadha salat yang ditinggalkannya. Harus diqadha. Wajib nih diqadha. Niki mazhab Syafi'i. Tetapi mazhab Hanafi Maliki tidak wajib. Karena dia enggak ada kewajiban karena sudah kafir. Mazhab Hambali yo kodok ya monggo, gak kodok ya monggo, tapi lebih baik mengkodok. Karena kita pengikut mazhab Syafi'i, maka bagi orang yang murtad dan kembali ke Islam itu kedah mengkodok solat yang ditinggal. Hati-hati Bu, wong lek murtad niku putus sembarangane. Putus hak-hak perlindungan Islam sebagai orang Islam, putus perkawinannya, putus warisannya. Hati-hati. Wong lek murtad kalau diwarisi dole marisi. Si A misalnya murtad misalnya, kemudian tidak boleh diwarisi itu. Masih sugih sak pira golek diwarisi sebab murtad. Bojone Islam, sing lanang murtad, maka harus cerai niku, tidak boleh. Sebab kalau kumpul zina, kecuali si laki-laki bertobat masuk Islam kembali. Sepele nggih, tapi hati-hati. Niki akidah, Pak. Akidah gak main-main akidah niku, nggih. Jadi jumhur ulama harta benda orang yang murtad tidak bisa diwarisi. Nggih. Sedangkan mazhab Hanafi itu boleh diwarisi. Lah beda. Jadi mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hambali niku sepakat orang yang murtad hartanya tidak boleh diwarisi, kecuali pendapat Imam Hanafi diperbolehkan diwariskan. Nah, kita lebih selamatnya mengambil jumhur ulama. Niki penting. Nah, para hadirin rahimakumullah, nggih. Misale kula ten ati nggih, jenengan misale meragukan Gusti Allah, misale nggih, ten ati, lintasan hati seperti nggih, kaya ngelamun, kaya tapi kemudian langsung sadar, Pak. Langsung sadar, istighfar, langsung syahadat dalam hati. Hati-hati, iki setan masuk, Pak. Setan masuk. Contoh ngeten. Awak dhewe salat bolak-balik jengkang-jengking, ya mulai cilik sampai tuwek, ngene-ngene ae, kono perubahan hidup misalnya.
maka dia meremehkan kewajiban salat. Wong sugih, wong melarat, wong elek, wong ganteng, lanang wedok niku padha tetep wajib salat. Lah sampai yang menyalahkan salat sebagai bentuk perubahan hidup, maka sampai meragukan Gusti Allah. Lah iku diyakini sampai sebagai sikap sampeyan, maka termasuk bentuk kemurtatan niki. Makanya eco ono istighfar eco. Nah, nih, tapi kalau lintasan liwat nggih, langsung sadar. Langsung napa namanya? Sadar nggih. Iku dimakfu. Paham nggih? Pasti kita kan orang masing gak terimuan kan. Kadang-kadang ngene hati ya, langsung dihilangkan. Nggih. Niku dimakfu. Selama belum diyakini sebagai sikap sampeyan. Niki para hadirin rahimakumullah. Jadi orang murtad itu boleh kembali ke Islam, ingin kembali boleh. Misalnya dia lupa tidak baca syahadat, kemudian sholat. Contoh, niki banyak kasus. Wong itu murtad, kemudian gak mau syahadat, terus sholat, ya. Lupa gak mau syahadat, kemudian sholat. Terus pun diterangkan 4 mazhab jelimet Pak. Kula ngapek pendapat dari mazhab Syafi'i mawon. Niki menurut Imam Nawawi rahimahullah sing wafat tahun 1277 Masehi di Damaskus niku dawuh dalam kitab Al-Majmu' Syarhul Muhadzab. Napa dawuhe? Qala ashabuna. Dawuh sapa sahabat-sahabat kami dari ulama mazhab Syafi'i. Apa? Ya, jika ada orang murtad melakukan sholat, ya, dia tidak pernah baca syahadat, sedangkan kalimat syahadat itu terbaca saat dia duduk tahiyat awal dan tahiyat akhir, kan? Nah, menurut ulama Syafi'i ada 2 pendapat. Yang pertama, yang masyhur itu jumhur ulama Syafi'i itu sudah dihukumi masuk Islam kembali, sebab ono baca syahadat dalam tahiyat awal tahiyat akhir. Cuma guru kula dawuh salat tetap diulangi. Mungkin nggak sah murtad wayah batal diulangi. Cuma syahadat sah dihukumi masuk Islam. Nah, niki pendapat Imam Nawawi dan juga ulama dari sahabat-sahabat ulama Syafi'i niki. Paham nggih? Bahkan nyun sewu Imam Ibnu Qudamah Al-Hambali Ad-Dimashqi sing wafat tahun 1223 Masehi Damaskus, dalam kitab Al-Mughni ulama Hambali dawuh baik dia sholat jamaah atau sholat sendirian syahadatnya sah, paham nggih? Tapi sholatnya gak sah, wajib diulangi, paham nggih? Ngoten. Lupa aku mau wis sholat ulangono batal sebab sampai sholat kondisi tasik murtad syahadate tahiyat akhir wis mari gak utuh ngoten kedah semerep sampean ana kasus wong ngene bingung apa ya tau ngaji yo ngoten carane niki para hadirin rahimakumullah. Kecuali tidak terima orang yang sholat pura-pura sholat pura-pura mlebu Islam ngoten. Niki kathah Pak niki pura-pura niku perbuatan at-taqiyah, perbuatan pura-pura. Kalau dia pura-pura seperti itu, maka menurut Imam Syafi'i itu tidak dihukumi masuk Islam, sebab tasik mempermainkan sholat niki Pak. Nah, contoh ngeten, jenengan tengah-tengah sholat murtad. Duh, saged mawon nggih. Saged mawon nggih. Contoh Allahu Akbar. Gusti Allah ya Maha Gede tapi ya niki Pak. Hati-hati niki nggih. Hati-hati. Niki omongan sing mengandung kemurtadan. Maka setan langsung Pak, kalau itu diyakini oleh hati sampeyan ya, maka langsung lepas keislaman kita. Makanya dalam sholat kalau tiba-tiba ada lintasan pikiran, lintasan hati yang mengingkari wujud Gusti Allah, ya
mengingkari syahadat, mengingkari yang dalam sholat apapun, maka segeralah untuk langsung dihilangkan selama itu lintasan hati dan lintasan pikiran. Nah, langsung dimaafun itu, langsung dihilangkan. Nggak angel, Pak. Yakin ku angel, Pak. Sawane gampang. Nggih, angel. Lek wong gak kena musibah misale nggih, wis pasrah Gusti Allah, sing yakin Gusti Allah. Lah sing nasihat kena musibah ngamukan. Sampeyan biyen ngapa ngei nasihat yakin, sabar. Kok saiki tergantung. Makanya ketika diukur kuatnya wong sabar iku ketika oleh ujian. Nikmate wong sugih, nikmate wong duwe kelebihan ketika bersyukur. Dua ini. Jadi pangkate wong iman dua ini Pak, sabar dan syukur. Dua-duanya bersama Allah Subhanahu wa taala niki. Sampeyan pasrah mawon takdir Gusti Allah. Terus guru kula waktu ngaji Ihya, wong sing wis kerja mendino karuan rezekine pancet. Husnudzon nang Gusti Allah. Ya Allah niki kula nrimo takdir panjenengan. Lek nrimo ngoten berarti ridho dumateng Gusti Allah. Insya Allah kata guru kula dibuka dalam anak putune dalam rezeki niki pun kata bukti. Paham nggih? Jadi pasrah ya. Tapi pasrah gak meneng tok Pak nyeromai. Tetap nyambut gawe. Artinya apa? Hasilnya kita husnudzon Gusti Allah. Insya Allah oleh balasan anak turun kita mendapat barokah sampean. Barokah napa? Barokah sama husnudzon nang Gusti Allah niki. Niki para hadirin rahimakumullah. Nate ada kula niku waktu kula bar kuliah. Nggih, kayune gak payu. Niku kula kelas 3 SMP niku. Gak payu, gak payu mumpuk stapelan. Akhire kula niki ndonga nang makame guru-guru Njoso ya Allah. Kula nyuwun barokah guru-guru Njoso mugi-mugi rezeki ngene. Apa kula nggih ndonga. Nah, pas waktu tanggal terakhir bayar kayune payu. Wallahu a'lam. Nah iki gak ngerti. Nah niku kula yakin masyaallah niku yakin niki. Lah berarti harus disadari Pak, kesadaran tentang potensi kemurtadan ketika kita baik dalam lesan, baik dalam hati, baik dalam perbuatan harus difahami, terutama ketika di dalam sholat niki nggih kedah difahami. Sebab nyen sewu meskipun ibadah buwanter tapi lek suudan nang Gusti Allah ya banter, maka dia akan terputus amale. Nah, sing dawuh Gusti Allah piyambak sampeyan tingali Az-Zumar ayat 65 nggih. La in asyrakta la yahbatanna amaluka la takunanna minal khasirin. Jika kamu mempersekutukan Tuhan, niscaya aku lepaskan seluruh amal-amalmu. Loh, Allah gak ngereken amal sampeyan. Ya, dan kamu termasuk orang-orang yang merugi. Hati-hati perkara murtad. Nah, tapi harus dipahami murtad ini memang menurut seluruh ulama membatalkan sholat. Tetapi murtad ini tidak membatalkan wudu. Murtad membatalkan tayamum. Kedan iki hukum fikih. Kula baleni murtad niku membatalkan sholat. Murtad tidak membatalkan wudu. Tapi murtad membatalkan tayamum niki. Lah niki wonten keterangan nggih ten kitab takrib mangke bab pinten wonten mangke bab tentang wonten niku 3 hal sing menyebabkan kenapa tayamum niku batal karena murtad. Sebab 1 3 syarat sing batalkan tayamum. Siji, setiap yang membatalkan wudu maka pasti membatalkan tayamum. 1 nggih. Nomor kali napa menemukan banyu ya sebelum sampeyan sholat. Contoh sampean kono banyu nggih, kono banyu mutayamum nggih. Sadurunge sholat nemu banyu, maka sampean batal tayamumnya, harus pakai banyu. Nomor 3, murtad keluar dari Islam. Niki keterangan teng kitab takrib mangke wonten ten bab-bab apa? Mangke ngene wonten. Nah niki
Nah, kenapa begitu? Nah, pasti kan tanglet. Duh, kok aneh? Murtad gak batal wudu, murtad batal tayamum. Gimana penjelasannya ngeten? Kok tanglet sampean? Fungsi wudu napa? Menghilangkan hadas. Sane kok takkan murtad niku hadas mboten? Murtad niku hadas mboten? Nggih mboten. Niku keyakinan ya, kecuali bidang tasawuf nggih. Nah, karena wudu niku menghilangkan hadas ya, maka kalau berhadas wudunya batal. Sedangkan tayamum itu adalah pengganti wudu dengan diperbolehkan menjalankan sholat niki. Lah perbuatan murtad itu mencegah perbuatan sholat. Sebab tayamum niki hanya pengganti wudu untuk perbolehkan sholat niki. Jadi batal sebab ada kemurtadan di dalam tayamum. Hanya. Tapi menurut ulama Syafi'i ngeten, walaupun dia tayamum atau wudu ketika murtad tidak batalkan wudu, tetap dianjurkan oleh ulama Syafi'i, ya. Termasuk sing ngomong ngeten Imam Khatib Asy-Syarbini Asy-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1500 sudah 9 Masehi dan Mesir. Napa dawuhe? Walaupun murtad tidak batal wudu, tetapi dianjurkan tajdidun niyah, memperbarui niat wudu. Lek perbaru niat wudu berarti baleni wudu dengan niat bukan lirafil hadasi tapi niat biasa. Nawaitul wudu lillahi taala. Kate fardhon ya, kate napa? Lirafil sebab tajdidul wudu, memperbarui wudu. Contoh, sampean mari maghrib ngenten isya nggih, durung batal. Turun batal, maka sampai berhak sholat isya sebab suci. Tapi sampean kepengin sunnah Kanjeng Nabi wudhu malih kan ngoten. Lah wudhu niat sampean gak niat lirafil hadas sebab sampean durung batal. Paham nggih? Maka niatnya nawaitul wudu lillahi ta'ala pun. Lo kan ngerti? Oh iya kan ngerti. Sampean hadas lirafil hadasi, ngilangkan hadas. Lek durung batal wudu maneh cukup nawaitul wudu lillahi ta'ala. Nah niki bedane ngoten. Lho Pak, kadung anu bendino lirafil hadas gak ngerti, tidak apa-apa. Saiki ngerti. Nah ini niatin nawaitul wudu. Kecuali batal lho nggih lirafil hadas. Paham nggih, Pak? Nah niki. Nah, para hadirin rahimakumullah, wong sing murtad kok baleni apa perlu mengkodok? Ya, cek apal. Imam Syafi'i mengatakan wajib mengkodok sholatnya. Lek murtate suwe, saulan misalnya nggih, utawa setahun. Terus pundi ngitungi sholat? Kan bingung. Terus pundi nyaure? Maka dikatakan oleh guru-guru kita semampunya. Loh, apa zuhur? Waktu zuhur tidak mesti. Sak wong kodok, sak karepe kodok niku. Pokoke gak waktu makruh. Lho misalnya mari zuhur, tak kodok asar. Mari asar, tak kodok maghrib, tak kodok isya. Mboten napa-napa jenenge kok kodok. Loh, kalau mau ngitung kapan mulai murtad sampai terakhir gak iso ngitung, lali. Ambil keputusan kira-kira berapa yang tinggal sholatnya. Ngoten mawon. Fikih itu gampang. Yang penting apa? Itikad baik mengqadha sholat kepada Allah. Dihitung. Nggih. Nggih sakarepe. Niki para hadirin rahimakumullah, nggih. Kemudian ngeten, Pak, ya. Dalam pelaksanaannya ya berarti apa? Wong sing utang ibadah ketika murtad ya, niku ada dua pendapat ulama. Satu harus diqadha. Niki pendapat sinten? Imam Syafi'i. Yang kedua tidak harus diqadha. Niki pendapat Hanafi kali Maliki. Yang ketiga diqadha monggo, gak diqadha monggo, luwih apik
qadha. Niki pendapat mazhab Hambali. Pun lek ro fikih ngeten eco, karek milih, enggak usah tukaran sampean. Ngeten nggih. Warahmatullahi rahimakumullah nggih. Nah, hukum bagaimana ninggalan salat? Hati-hati, Bu. Anake, bojone nggih, niku dielingno. Masih mbahis tuwek ya apa? Tetep wajib sholat. Selama nafas masih ada dalam diri kita, selama kita masih hidup, masih tetap tertib, tetap wajib sholat dengan semampunya. Ojo ninggal, Pak, ya. Ojo ditinggal kecuali wis gak iso apa-apa, waras loro, kemudian waras diqadha semampunya. Ngoten. Kalau ditinggal, salat yang kita tinggal dan itu enggak sampean qadha, maka dosa salat terus berjalan. Adzan. Kemudian sampean qadha terhapus. Tetap mengandung dosa. Itu dosa terus. Diqadha. Masa boleh kodak-kodak sampean. Nah, hukum bagaimana? Sepakat ulama mengatakan, wong lek sengaja ninggal salat utawa saumur urip gak gelem sembayang, maka itu dihukumi napa? Murtad. Tak sengaja lho nggih. Gak sembahyang blas, wis gak sembayangan, gak paten. Nah, niki hati-hati. Maka itu sudah murtad. Lek murtad metu toko agama Islam, lek metu agama Islam berarti kafir. Kecuali akidah Ahlussunnah wal Jamaah ngeten. Masih wong iku Islam ya, males sembahyang, beda lho nggih, ambek mau nggih. Mau kan sengaja gak salat ya. Oh gak sholat aku, nah iki kafir. Tapi lek misalnya males sembahyang, males subuh bolong, zuhur bolong, asar bolong, maghrib sholat, isya keturun, maghrib tok. Lek akidah Ahlussunnah wal Jamaah, selama dia masih meyakini sholat sebagai wajib, ya, dan Allah Tuhannya, Rasul, Nabinya dan sebagainya, maka bukan murtad, tapi dihukumi fasik. Fasik. Napa fasik niku? Wong sing maksiat. Niki akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lek sampe melok Wahabi, mbok kafir. Kafir. Wong kabeh kafirno niki. Paham nggih? Nah niki. Nah hukum seperti itu. Jadi akidah aswaja tidak mengkafirkan selama dia masih meyakini Tuhannya Allah, salat wajib, cuma males salat, tetap ikut dosa gede ya, tapi hukumnya fasik, bukan murtad. Bu, hati-hati nggih. Pun adzan. Nah, orang yang meninggal sholat nyon sewu nggih, itu terus para ulama niki kathah kitab. Ten kitab Qurratul Uyun wonten, ten kitab Imam Al-Qurtubi wonten, ten kitab Ibnu Qayyim Al-Jauziyah wonten, ten kitab Imam Zainuddin Al-Malibari wonten. Niku kathah ten kitab Irsyadul Ibad wonten. Ya. Orang yang tidak sholat itu akan menerima 15 siksaan. 6 siksaan di dunia, 3 siksaan ketika sakaratul maut, 3 siksaan ketika di alam kubur, 3 siksaan ketika bangkit dari kubur, 3 siksaan ketika fi yaumil qiyamah. Niki adzan. Ya, siji napa ya, wong sing gak salat hati-hati napa, tanzi'ul barakatu min umrih, keberkahan akan dicabut dari umurnya. Satu. Yang kedua, 6 di dunia sisaan ya. Yang kedua, tumha siyama solihina min wajhihi, dihilangkan barokah doa dari doanya orang-orang soleh. Allahumma ghafir lil musliman ngono nggih. Nah, sampean gak oleh lek sampean dadi wong ninggal salat. Kalau bagian sampean. Nang dunya kalau bagian, alam kubur ya golek bagian.
niki. Nomor 3, kullu amalin iya maluhu la yu'ajiruhu Allah alaih. Seluruh amal-amalnya tidak diganjar kali Gusti Allah. Walaupun api siapa sampeyan, tapi sampeyan enggak salat kok oleh ganjaran teko Gusti Allah. Nggih. Nomor sekawan napa la yurfa'u du'a'u ila sama. Donga-dungane gak tembus langit. Gandul. Dungane gak tembus langit. Bu. Nah niki bapake di sholat apa kawan sholat. Nomor 5 laisa lahu hadzun fi du'a'is sholihin, ya. Kemudian apalagi yakhruju ruhuhu bi ghairi imanin. Wong sing ninggal sholat ya gak gelem sholat, emoh sholat ya, maka ketika mati takhruju ruhuhu bi ghairi imanin, maka keluarnya ruhnya tidak membawa iman gara-gara gak sholat. Makanya wong tua tek biyen, wong tua nggih, pasti kan tidak jalane salate nggih, pasti nggih. Nggih. Sing tuwek pasti roh, sing nom nggih. Pasti lek lu ado, ibu-ibu mbah-mbah biyen pasti hati-hati le, ojo ninggal salat. Paham nggih? Niki hadise, Pak, maksudnya niku. Niki hadise. Ya. Ini 6 siksaan di dunia. 3 siksaan ketika sakaratul maut, Pak. Wong nek gak salat. 3 siksaan fi sakaratul maut, ketika dalam keadaan sakaratul maut. Napa siji? Matinya pasti akan hina. Matinya dalam kondisi hina. Matinya dalam kondisi haus, ngelak. Walaupun kata Kanjeng Nabi, walaupun samudra lautan diminumkan ke mulutnya, tidak bisa mengurangi hausnya. Dan yang ketika mengunazak itu akan lapar, dalam kondisi lapar. 3 niki pun, ketika sakaratul maut. 3 siksaan wong sing gak salat ketika alam kubur napa? Kuburane disempitno kali Gusti Allah. Dihimpit, disempitno, sempit sampai balang-balunge ajur kabeh. Sebab napa? Ndak gelem salat. Gak percaya ya wis, ngono lho. Wah, paling gak percaya ya wis. Iki hadis Kanjeng Nabi. Ayo buktekno. Lah wis terbukti aku wean. Iya bener. Nah, kemudian apa? Di kuburnya dinyalakan api, Pak. Jadi bantal sampean, kasur sampean jero kubur api geni. Ya. Kemudian apa? Sampean dikancani ula jenenge ula Surja'al Aqra, ya. Namanya Surja'al Aqra, ula kawede ya cakare wesi. Pokoke wis karo-karuan. Lek sampean tau ninggal salat sehari 1 zuhur misale, dikepuki sampean zuhur iku. Kali ula mau. Sampean ninggal maghrib kepuki. Kan gepuk nih Pak, cakar besi, wah sampai gak karuan. Sampai ketika digepuk dicakar mbek Allah Surja'al Aqra, iku sing krungu gak menungso, gak jin. Jadi jin menungso gak krungu ceritane wong kubur, sing krungu binatang melata. Lek sampean krungu insyaallah musala bek niku sampe embong sembayang gak kabeh. Wedi disiksa. Ya ngeten nggih. Pun nggih, terakhir pun adzan. Ya, terakhir lo tambahi seketik nggih. Di akhirat besok digabungkan dengan kelompok masuk neraka jahanam. Allah gak ndelok blas no arek wong-wong iku. Gak ndelok blas. Gak didelok blas mbek Gusti Allah. Hisabe abot. Hisabe abot. 1 kali ninggal salat hati-hati, maka dosanya besar. Ditenggelamkan selama 60 tahun ke neraka jahanam paniki hadis. 60 tahun waktu akhirat sama dengan napa? 6000 tahun di waktu dunia. Sebab waktu akhirat 1 hari ya sama dengan 1000 hari di dunia.
Oh dicek nang neraka jahanam swidak tahun, 20.000 tahun. Satu so. Ya Allah. Ayo mumpung turun, Pak. Ayo salat. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna ilmal Qur'an wa 'allimna ilma la ilaha illallah wa 'allimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyati wal mamat. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.